Clase de inglés exclusivamente para ti. El inglés no es difícil, al contrario. Es divertido aprender inglés. En serio. Practícalo. Tengo que aprender. I gotta learn. Tengo que trabajar. I gotta work. Tengo que leer. I gotta read. Tengo que llamar. I gotta call. Tengo que dormir. I gotta sleep. Tengo que estirarme. I gotta stretch. Debo descansar. I gotta rest. Tengo que comer. I gotta eat. Tengo que limpiar. I gotta clean. Tengo que estudiar. I gotta study. Tengo que planificar. I gotta plan. Tengo que terminar. I gotta finish. Tengo que conducir. I gotta drive. Tengo que cocinar. I gotta cook. Tengo que irme. I gotta go. Tengo que correr. I gotta run. Tengo que comprar. I gotta shop. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Preguntas importantes que debes aprender en inglés. ¿Cómo se dice? ¿Qué necesitas? What do you need? What do you need? ¿Cómo se dice? ¿Qué crees? What do you believe? What do you believe? ¿Cómo se dice? ¿Qué te gusta? What do you like? What do you like? ¿Cómo se dice? ¿Cómo te llamas? What is your name? What is your name? ¿Cómo se dice? ¿Cuál es el problema? What's the problem? What's the problem? ¿Cómo se dice? ¿Qué está pasando? What's going on? What's going on? ¿Cómo se dice? ¿Qué estás haciendo? What are you doing? What are you doing? ¿Cómo se dice? ¿Qué ves? What do you see? What do you see? ¿Cómo se dice? ¿Qué hora es? What time is it? What time is it? ¿Cómo se dice? ¿Qué es esto? What is this? What is this? ¿Cómo se dice? ¿Qué debo hacer? What should I do? What should I do? ¿Cómo se dice? ¿Qué pasó? What happened? What happened? ¿Cómo se dice? ¿Qué dijiste? What did you say? What did you say? ¿Cómo se dice? ¿Qué piensas? What do you think? What do you think? ¿Cómo se dice? ¿Qué quieres? What do you want? What do you want? ¿Cómo se dice? ¿Dónde vives? Where do you live? Where do you live? ¿Cómo se dice? ¿De dónde eres? Where are you from? Where are you from? ¿Cómo se dice? ¿Qué te dedicas? What do you do? What do you do? En inglés, ¿cómo se dice soy? I am. ¿Cómo se dice quién? Who. ¿Cómo se dice cuál? Which. ¿Cómo se dice cuándo? When. ¿Cómo se dice dónde? Where. ¿Cómo se dice hermano? Brother.
¿Cómo se dice hermana? Sister. ¿Cómo se dice abuela? Grandmother. ¿Cómo se dice abuelo? Grandfather. ¿Cómo se dice madrina? Godmother. ¿Cómo se dice escuela en inglés? School. ¿Cómo se dice coche en inglés? Car. ¿Cómo se dice lugar en inglés? Place. ¿Cómo se dice volar en inglés? Fly. ¿Cómo se dice mamá en inglés? Mom. ¿Cómo se dice tía en inglés? Aunt. ¿Cómo se dice papá en inglés? Dad. ¿Cómo se dice tío en inglés? Uncle. ¿Cómo se dice dinero en inglés? Money. ¿Cómo se dice agua en inglés? Water. ¿Cómo se dice playa en inglés? Beach. ¿Cómo se dice sol en inglés? Sun. ¿Cómo se dice mar en inglés? Sea. ¿Cómo se dice picante en inglés? Spicy. ¿Cómo se dice caro en inglés? Expensive. ¿Cómo se dice barato en inglés? Cheap. ¿Cómo se dice dulce en inglés? Sweet. ¿Cómo se dice regalo en inglés? Gift. ¿Cómo se dice reír en inglés? Laugh. ¿Cómo se dice tristeza en inglés? Sadness. ¿Cómo se dice cabello en inglés? Hair. ¿Cómo se dice lengua en inglés? Tongue. ¿Cómo se dice verano en inglés? Summer. ¿Cómo se dice amargo en inglés? Bitter. ¿Cómo se dice lago en inglés? Lake. ¿Cómo se dice río en inglés? River. ¿Cómo se dice bosque en inglés? Forest. ¿Cómo se dice jardín en inglés? Garden. ¿Cómo se dice algodón en inglés? Cotton. ¿Cómo se dice piedras en inglés? Stones. ¿Cómo se dice oscuro en inglés? Dark. ¿Cómo se dice claro en inglés? Clear. ¿Cómo se dice difícil en inglés? Difficult. ¿Cómo se dice listo en inglés? Ready. ¿Cómo se dice tiempo en inglés? Time. ¿Cómo se dice dormir en inglés? Sleep. ¿Cómo se dice comprar en inglés? Buy. ¿Cómo se dice nadar en inglés? Swim. ¿Cómo se dice comer en inglés?
Eat. ¿Cómo se dice jugar en inglés? Play. ¿Cómo se dice encontrar en inglés? Find. ¿Cómo se dice soñar en inglés? Dream. ¿Cómo se dice correr en inglés? Run. ¿Cómo se dice rápido en inglés? Fast. ¿Cómo se dice río en inglés? River. ¿Cómo se dice despacio en inglés? Slowly. ¿Cómo se dice lago en inglés? Lake. ¿Cómo se dice vida en inglés? Life. ¿Cómo se dice miel en inglés? Honey. ¿Cómo se dice vino en inglés? Wine. ¿Cómo se dice cerveza en inglés? Beer. ¿Cómo se dice no tengo dinero en inglés? I don't have money. ¿Y cómo se dice préstame dinero? Lend me money. ¿Y cómo se dice necesito dinero? I need money. Tu inglés es muy bueno, sigue adelante. ¿Y cómo se dice cómo estás? How are you? ¿Y cómo se dice buenos días? Good morning. ¿Y cómo se dice buenas tardes? Good afternoon. ¿Cómo se dice necesito ayuda en inglés? I need help. En inglés, ¿cómo se dice cuídate? Take care. ¿Cómo se dice estoy aquí? I'm here. ¿Cómo se dice qué tal? What's up? ¿Cómo se dice estoy perdido? I'm lost. ¿Cómo se dice espérame? Wait for me. ¿Cómo se dice sígueme? Follow me. ¿Cómo se dice confía en mí? Trust me. ¿Cómo se dice ten paciencia? Be patient. ¿Cómo se dice ten cuidado? Be careful. ¿Cómo se dice hasta luego? See you later. ¿Cómo se dice feliz en inglés? Happy. ¿Cómo se dice triste en inglés? Sad. ¿Cómo se dice noche en inglés? Night. ¿Cómo se dice coche en inglés? Car. ¿Cómo se dice año en inglés? Year. ¿Cómo se dice amigo en inglés? Friend. ¿Cómo se dice viento en inglés? Wind. ¿Cómo se dice bailar en inglés? Dance. ¿Cómo se dice llorar en inglés? Cry. ¿Cómo se dice feliz en inglés? Happy. ¿Cómo se dice día en inglés? Day. ¿Cómo se dice noche? Night. ¿Cómo se dice año?
Year, ¿cómo se dice trabajo? Work, ¿cómo se dice izquierda? Left, ¿cómo se dice derecha? Right. Escuchar se dice listen, hablar es speak, leer es read, escribir es write, pensar es think, corazón es heart, mente es mind, soñar es dream, caminar es walk, correr es run y saltar es jump. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aprendamos los colores en inglés. El color blanco, white, white. Negro, black, black. Azul, blue, blue. Azul marino, navy blue, navy blue. Marrón, brown, brown. Color castaño, chestnut, chestnut. Fucsia, fuchsia, fuchsia. Rosa, pink, pink. Dorado, golden, golden. Gris, gray, gray. Verde, green, green. Granate, maroon, maroon. Morado, purple, purple. Color plata, silver, silver. Celeste, sky blue, sky blue. Violeta, violet, violet. Amarillo, yellow, yellow. Naranja, orange, orange.